La promesse du baobab sacré. Avant de te raconter cette histoire, abonne-toi pour ne rien rater. Dans le village de Djalako, niché entre collines rouges et rivières chantantes, les anciens racontaient qu'un vieux baobab au centre du village abritait l'âme du tout premier chef. On disait que lorsqu'un être au cœur pur faisait une promesse sous ses branches, même les ancêtres l'entendaient. Aïssata, jeune fille de 17 ans, vivait seule avec sa mère, Ma Sanata, guérisseuse respectée. Son père, disparu depuis des années lors d'un pèlerinage mystique, n'avait laissé derrière lui qu'un collier en dents de lion, symbole de bravoure. Chaque soir, Aïssata regardait ce collier en silence, se demandant si les esprits l'avaient emporté. Un matin, une épidémie étrange frappa le village. Les enfants tombaient malades les uns après les autres, des fièvres qu'aucune tisane ne guérissait. Ma Sanata, impuissante, passait ses journées à prier les anciens sous le baobab. Une rumeur se répandit. Quelqu'un avait brisé un interdit ancestral. Un devin aveugle venu d'un village voisin fut consulté. Il posa ses mains sur le sol et murmura « Une promesse ancienne a été trahie. » Le cœur du baobab pleure. Cette nuit-là, Aïssata fit un rêve. Un vieil homme aux yeux blancs l'attendait au pied du baobab. Il lui dit « Ton père est vivant. Il a trahi un pacte. Va au-delà des collines. La vérité t'attend. » Contre l'avis de sa mère, Aïssata partit à l'aube. Pendant 3 jours, elle traversa forêts et rivières jusqu'à un village en ruine appelé Kelewa. Là, dans une case abandonnée, elle trouva un vieillard amaigri. C'était son père. Il lui avoua la vérité. Autrefois, il avait promis au baobab de ne jamais voler le sel sacré, un ingrédient mystique gardé par les anciens de Kelewa. Mais, par cupidité, il avait brisé cette promesse pour sauver un riche étranger. Depuis, il vivait exilé, rongé par la honte, et le village en payait le prix. Aïssata retourna à Djalako avec le collier de son père. Sous le baobab, elle fit une offrande de son propre sang et promit à l'arbre de réparer les fautes de sa lignée. Ce soir-là, la pluie tomba pour la première fois depuis des mois. Les enfants guérirent les jours suivants. Le baobab avait pardonné. Son père revint, accueilli en silence. Pas par oubli, mais parce que le pardon dans ce village était plus grand que la faute. Morale. La promesse que l'on brise pèse sur les générations, mais celle qu'on tient, même au prix du sang, peut guérir les âmes et les terres.